Tere õhtust, hea rahvas, kes olete selle aja endale võtnud, et nüüd siin mõni tunnike tähtsat merejuttu kuulata ja loodetavasti ka targemaks saada. Ja ega me siin nüüd päris ilma asjat pole, sest juba neljas kord või siis neljas aasta on juhtunud sedasi, et Meremuuseum on välja sõelunud siis bakalaureuse tööde hulgast, mis meil on konkursil esitatud, need kaks, mis väärivad äramärkimist. Ja nagu öeldud, see on neljas aasta, järgmine see otsuse tegime, kuulutasime välja siis, kui Meremuuseum sai 89 aastaseks, ehk siis teatavasti on selline tähtpäev meil 23. veebruaril. Ja järgmine aasta terendab nagu pisike juubel, et 5 aastat selle konkursi alustamisest ja Meremuuseum saab 90. Etteruttavalt öeldes, et loodaks jällegi häid töid, mis avavad eelkõige just neid teemasid, mis sa Meremuuseumi puhul, mida me leiame, et on olulised, mis annavad uut teadmist ja mitte ainult uut teadmist meile, vaid loodetavasti ka laiemalt. Nii et me etteruttavalt öeldes olgu, et me jätkame selle ettevõtmisega, võibolla ükskord kasvab ta ka suuremaks, aga iga asi peab ju kuskilt alguse saama, nii et praeguses seisus oleme seal maalgus oleme, aga ikkagi 4 aastat järjepidevust ja see on oma ette, noh, usutaks niimoodi, et võiks ka rahul olla. Nüüd täna on meil, ma arvan, et siin nendest töödest, mis täna siis Merefoorumi ja selle raames esitlemisele tuleb, on võimalik hiljem ka komissioni esimees Arto Olli poolt natukene põhjalikum ülevaade. Kindlasti te praegu saate kuulama kõigepealt veripreemiaga ära märgitud töö puhul, mis on siis oli teemaks oli Eesti meremiinide kasutamine ja selle strateegia siis 1920. Kui 40. Aasta alguseni. Ja praegu ma arvan, et kas on nüüd siis õige aeg, kui ma kutsuks siia Taavi Aeg ja oleks siis võimaluse, annaks mikrofoni üle ja saaks kuulma siis niisugust lühikest, väga lühikida ka ei ole, aga lihtsalt esitlust siis sellest bakalaureuse tööst. Nii, ole lahke. Teid on üsna vähese, et mul vali jääl ka. Eks see ole sellepärast, et ta läheks salvestada? Aha. No nii. Tervist! Mina olen noorem leitnant Taavi Aeg ja tänaseks olen siis Eesti mereväe lipulaeva Admiral Gowani navigatsiooniofitser. Ja ma olen siia slaidi peale jätnud veel siis Kaitseva Akadeemia selle logo, kuna antud töö Meremiinid Eesti kaitsekavades aastatel 1920 kuni 1940 on siis minu bakalaureuse kraadi lõputöö. Juhendajateks oli mul siis Arto Oll, kes oli peajuhendaja, ja ära Igor Kopöötin, kes oli siis abijuhendaja. Mõlemad mehed mängisid suurt rolli selles, miks ma üldse sellise teema valisin ja kuidas ma üldse jõudsin selle teemani. Ma ei ole väga palju huvi tundnud ajaloo vastu põhikoolis või keskkoolis ja see huvi tuligi just Kaitseva Akadeemias, kus ajaloo õppejooks oli meil Igor Kopöötin ja mul endal oli selline tunne, nagu ta oleks ise seal nende lahingute vahel olnud ja ta rääkis väga huvitavalt. Ja Arto Olliga saime tuttavaks siis niimoodi, et
Härra Kapöötin kutsus ta meile külalisõppejõuks ja Arto rääkiski meile siis just sellest Eesti mereväe arengust ja seal jäigi mulle silma või kõrva just need kaitsekavad ja hakkaski huvitama, kuidas need kaitsekavad siis välja nägid ja kuidas need miine reaalselt siis planeeriti kasutamiseks. Nii, paluks järgmine slaid. Oh, super. Nii, siis miks sõja ajalugu üldse oluline on? On siis see, et riikidel, kellel puudub sõjaline kogemus, siis see sõja ajale tundmine on oluline, kuna ta küll ei valmista, või ta kuidagi ei anna kogemusi, aga ta just valmistab ette teiste riikide siis kogemusel. Ja Eesti Vabariigi olukord peal vabadussõda oli ikka üsna kesine ja olengi siis välja toonud selle, et meremiin kui Eesti mere peamine kaitsevahend, kuna ta oli võrdlemise odav teiste siis relvasüsteemidega. Ja mis on väga tähtis punkt selles on see, et need miinid olid reaalselt olemas, mida sai kasutama hakata ja vabadussõjas tulenevalt oli Eesti meremeestel, mereväelastel olemas kogemus, kuidas neid miine traalide ja veesate. Siis kaitsekavad. Sel antud perioodil 1920-40 olid need kolm 26. 34. ja 39. aasta kaitsekavad ainukesed, mis siis käsitlesid meremiine. Ja olen siis pannud need kaitsekavad ka kaardile ja siis saatsin need kus juures meremuuseumi kunstnikule Roman Matkevitsile, kes tegi nendest siis ka graafilised versioonid, mis siis on ka, no peagi jõuame nende kaartideni. Nii, eesmärk. Kõigepealt, kui üldse nagu jõuda nende kaitsekavadeni, siis tuleb lugejale ise tahtsin ka teada muidugi, et kuidas need miinid üldse jõudsid siis lahingtegevusse esiteks ja kuidas läbi erinevate sõdade ja lahingute see miinide kasutamine siis taktikalises võtmes arenes. Muidugi ei saa ülegi ümber nendest miinidest, mida Eesti mereväelased kasutasid ja siis olen ka peatükiga välja toonud nende tehnilised andmed ja tööpõhimõtted ja samuti olen analüüsinud siis seal, et millised miinid olid pigem lihtsasti kasutatavad, millised pigem keerukamad ja nende plussid miinused. Siis miinide veeskimes asukohtade tagamõtted, just see, et kuhu olid veesatud, mis eesmärgiga ja kui palju neid miine seal oli. Ja seda analüüsi ma olen siis teinud, võtsin abiks NATO publikatsioonid. Ja lõppude lõpuks tuli ka siis vaadelda ja analüüsida Eesti mereväe võimekust, et kas nad olid üldse suutelised nende kavade järgi siis tegutsema. Uurimusküsimuste juures siin slaidi peal pikemalt ei peatuks, et need uurimusküsimused tulevad veel. Siis historiograafiast lühidalt vasakul pool näete siis kolm tööd olen välja toonud, kes on oma nendes töödes ja siis raamatus käsitlenud just siis 1939. aasta kaitsekava, kes pikemalt, kes lühemalt ja siis viimane töö siis käsitles ka 1926. aasta kaitsekava, kuigi see oli, ta oli siis dokumentid seal välja toonud, mis oli tegelikult 24. aasta nii-öelda planeering ja kirjavahetus just selle 26. aasta kaitsekava kohta.
oma põhiallikateks või materjalideks pean ikkagi Rahvusarhiivi materjale, merejõudude staabifond 527 ja merelaevastiku divisioni staabifond 638. Ja publikatsioon on ka siin välja toodud, siis NATO MTP 06 volume 1, mis ma võtsin just nii-öelda abiks, et kuidagi viia see terminoloogia, meresõjaline terminoloogia tänapäeva võtmesse, kuna need kõik dokumendid olid ligi 100 aastat vanad, et see jah, ühesõnaga sinna jõuame. Ja metoodika koha pealt olen kasutanud 3 meetodit, on siis allikakriitiline, kirjeldav ja analüüsiv meetod. Allikakriitilise meetodi koha pealt, et see, noh, see tõepärasus on nagu, et need materjalid on igati usaldusväärsed selles suhtes, et need on kõik ametlikud dokumendid. Aga tõepärasus just selles võtmes, et tegu oli ikkagi inimestega, kes need dokumendid koostasid ja inimliku eksimuse faktori tuli seal aegalt välja just nende koordinaatide kandmisel kaartidele, et aegalt tuli lähtuda loogiliselt, et kus kohas see koordinaat nüüd täpselt olema pidi. Ja keelekasutuse olengi siin eraldi välja toonud, kuna tänapäeva meresõja terminoloogis ei kasutata enam selliseid termineid. Ja siis kirjeldav meetod, et just, et andagi kõige selgem ülevaade originaalallikates, siis olen seal sellist kirjeldavat meetodit kasutanud ja loomulikult siis järgneb sellele ka analüüs. Ja kaardid olen abiks võtnud sellepärast, et mul endal ja ka lugejal oleks nagu parem ülevaade sellest ja mis annab ka ilmselt tööle ka suurema väärtuse. Nii, siin on siis esimene kaart 1926. aasta kaitsekavast. Noh, siin on näha, et see on üsna selline algeline, et ongi ühe miinivälja peale pandud 4 koordinaati, ehk 2 punkti ja siis on lihtsalt üks selline lõik tulnud kaardi peale. Siis juhin ka tähelepanu sellele, et 1926. aasta ja 34. aasta kaitsekava ongi sisuliselt ainult seal Tallinnal ja Lääne-Eesti saarestik on üldse välja jäetud. See on siis 34. aasta oma ja siin on juba visuaalselt näha, kui palju muutus planeerimine. Ehk siis miiniväljad on kaartidele juba kantud selgemalt ja dokumentides tuli ka välja, et muutus ka natukene ohutumaks see miinide veeskimine, sest kui ei ole korralikult kaardistatud asi, siis ei saa asi ka väga ohut olla. Ja siin on siis 39. aasta siis kaitsekava ja just seal Muhu mandri ja Vormsi Iiuma vahel siis sinna on siis mõned miiniväljad planeeritud, küll kalamiinidest, noh, sinna jõuame. Aga vähemalt mõeldi selle koha peale ka. Ja töös ma olen ka siis rääkinud natukene Soome sulu strateegiast ja Soome sulu strateegia minu jaoks on üldse väga huvitav teema, et see on ka mul praegu veel mõttes, et võib-olla tulevikus uurida just seda teemat. Et kui siit nüüd näidata, siis kus on miinigrupp 2 ja miinigrupp 3, siis Soome sulu strateegia järgi pidi see miini väli jooksma täpselt sealt vahest siis Soome ja Naissaare vahele. Ja siis tulemused. Üleval on siis esimene uurimusküsimus, milles seisnes meremini roll Eesti kaitsekavades, ehk mis oli allveerelvastuse eesmärgid taktikalisel tasemel.
Siin tulebki mängu siis ka NATO publikatsioonid, kus on välja toodud, mis sugused need miiniväljad on ja mis sugused need välja näevad vastavalt siis strateegiale. Ja kaitsev mineerimine, ehk siis miinid on veesatud enda territoriaalvetesse, oli läbivalt kõigis kaitsekavades. Samuti sulgevad miiniväljad, ehk siis mingisugused alad on vaja kinni panna ja Tallinna ümbrus, Suuruppi ja siis Muuga ja Naissaare ümbrusega sisuliselt planeeritigi suletuks. Siin muidugi jäetakse alati faarvaatrid, et omadel laevadel ja kaubalaevadel oleks võimalik seal liigelda. Ja sisuliselt oligi mõte, jah, Tallinna ja seal ümbruse kaitse. Siis teine uurimusküsimus, millele ma vastust otsisin, oli, kas miiniveeskamise kavad olid kaitsekavades kooskõlas laevastiku võimekusega. No seda peab niikuinii analüüsima, kui mingisugused plaanid tehakse, et kas me reaalselt oleme ka suutelised selleks. Siis 1926. aasta merekaitsekava oli ikka üsnagi minimaalne. Siin pildi peal on siis lennuke Vambola, kelle peale see miini veeskamine kuidagi nagu oli üles ehitatud. Nad suutsid peale võtta 80 miini ja muidugi nende kiirusel üsnagi sõike märkimisväärne 35 sõlme, mis on sõike 65 km tunnis. Aga see planeerimine oli nii, et ma vaatsin need dokumente, siis seal kohe dokumentide alguses oli välja toodud rodu, siis kriteeriume, mis tuleb täita selleks, et need merekaitsekavad üldse saaks toimida. Muidugi nendel laevadel oli ka seal abilaev olev ja teine praegu ei tule meelde. Need olid miinitraalerid, aga nad suutsid sõita ainult ideaal tingimustes, kui on ilus ilm. Et väga arvestada ei saa. Siis uurimisküsimus jääb samaks ja nüüd siis 34. aasta merekaitsekava võib öelda, et võimekus tegelikult suuresti kasvas, sest siin pildi peal välja toodud siis Suuroppe ristna, mis olid reaalselt ka miiniveeskajad, suutsid peale võtta juba 175 miini, mis välistab siis selle olukorra, et on vaja sõeluma hakata edasi tagasi pidevalt miini välja ja laadimispunkti vahel. Ja muidugi ka kui kaarte siin uuesti vaadata, siis planeerimine juba, millest ma ennega rääkisin, siis vahe on ju märgatav. Ja 39. aasta merekaitsekavas see miini veeskamise põhimõte nii palju ei muutunud. Planeerimine dokumentides muidugi oli palju täpsem ja palju rohkem asju oli kindlalt välja toodud. Aga eraldi olen siis välja toonud siin allveelaevad Kalev ja Lembit, mis olid tollaeks olemas. Aga nendes kaitsekavades pole neid nii väga kasutatud ja välja toodud, kuigi seal oli, jah, et vastavalt erinevatele stsenaariumitele, siis kus nad pidid paiknema ja mis kellaajaks, aga nende see tegutsemine ei ole seal nagu väga kajastanud, aga ma olen üsnagi kindel, et mobilisatsiooni korral nad oleksid miine välja pannud, kuna neil oli miinide veeskamise võimalus olemas ja eestlaste enda poolt olid ka miinid nendele laevadele tehtud. Ja tulemused, kas meremiinide arvukus ja veeskamise asukohad olid piisavad Eesti kaitsmiseks merelt tulenevalt rünnakute vastu, see on mu kolmas uurimisküsimus ja võib öelda, et meremiin oli väga vähe. Sisuselt ainuke koht, kus Eesti mereväelased need miine said, olidki siis see, et neil anti reaalselt käsk selleks, et need sõjaaegsed miinid välja traalida ja need välja traalitud miinid siis ka töökorda saada. Meremiinide arvu koha pealt 1926. aastal oli välja toodud ligikaudu 1500 miini ja
Ja aga ladustamisega olid väiksed probleemid seal, et polnud normaalseid kohti, kus ladustada neid miine. Ja 1934. aastal oli kuskil 500 miini juba maakantud, ehk siis neid ei saanud kasutada. Ja 1939. aastal oli see arv juba 1700. Ja kas siis piises Eesti kaitsmiseks? Eesti kaitsmiseks kindlasti mitte. Aga Tallinna kaitseks usun, et oleks piisanud. Ja siin piltidel ma olen välja toonud siis kalaminid, mis on siin vasakpoolsel pildil. Venelaste toodang ja originaalselt vist oli nimi Röpka. Ja siin parempoolsel pildil tundub olevat sakslaste väikes armiin. Ja kui minna tagasi siia viimase juurde, 39. aasta kaitsekava juurde, siis siin on selgelt näha, et need miinid asukohad, miini väljade asukohad on seal Tallinna ümbruses ja no need kaks väikest kalamiinidest tehtud miinivälja otseselt ühtegi laeva kinni ilmselt ei pea, aga ehmatab, kuna meremiinil on selline huvitav omadus, et ta tekitab sellise psühholoogise efekti, et isegi kui keegi teadvustab, et nüüd sinna on veesatud, kuigi võibolla seal ei ole, siis vastase jaoks on see juba psühholoogiliselt üsnagi selline tõrjuv, et keegi taha sinna miini väljale sõitma minna. Ja mõtaks selle kaardi ette. Ja nii palju siis ka sellest, et kuhu ma edasi tahaks minna selle tööga. Et need ideed, mis mul on üsnagi sellised, et need ilmselt oleks siis juba salastust tasemega. Et üks idee on see, et võrrelda neid kunagisi merekaitsekavasid siis tänapäevastega, kuna meremiinide veeskamine on uuesti päevakorda tulnud mereväes. Ühest ideest ma juba rääkisin, et ka Soome sulu strateegiast rääkida. Ja kolmas idee oleks see, et hakata neid miiniväljasid sügavamalt siis uurima, et aga see läheks ka juba ilmselt tasemega tööks, kuna seal tuleks siis analüüsida erinevaid miiniväljade mustreid ja see info ei ole kõigile kahjuks kätte saadav. Ma loodan, et ma nüüd väga palju ajast üle läinud, aga ma olen avatud auditoriumi küsimustele. Tõnis, tõtab, jah. Aitäh, Taavi. Tere õhtus ka minu poolt. Minu nimi on Hele Kiiman ja ma olen siis Meremuuseumi poolt siin moderaator sellele meie võitjate ettekannetele. Ning tõepoolest, et me annaksime sõna praegult siis publikule, kui on küsimusi Taavile. Küsiksin siin kohe, et vilksamisi ütlesid, et uuesti on meremiinide kasutamise kava tõusetanud Eesti merejõududes, et no muidugi me ei saa küsida, milline see kava on, et sellega oleks, läheksime natukene vastuollu kõiksuguste regulatsioonidega, aga millised, teadmata asjast suurt mitte midagi, millised need tänapäevased meremiinid on, et põhimõtteliselt lihtsalt. Ja tänud küsimuse eest. Tänapäeval on juba miinid ehitatud selliselt, et neid on võimalik seadistada siis vastavalt sellele, kuidas sa tahad seda miini kasutada. Ehk siis tänapäeva miinid on nii targad, et nendel on vaja sisuliselt selle IT-mehe tööd, kes seadistab selle ära. Ja nendel miinidel on siis mitmeid erinevaid sensoreid, et kas ta siis aktiveerub mingisuguse laeva rõhu peale, või akustika peale, või siis tema magnetvälja peale. Et neid sensoreid tegelikult pidevalt ka siis proovitakse uusi sensoreid välja siis kavandada. Ei tule õige sõna meelde praegu, aga
Aga jah, need miine on väga palju erinevaid ja neid saab seadistada ja sõnaga vastavalt sellele, kuidas tahetakse neid kasutada. No aitäh, kas on veel küsimusi? Kui palju nendel aastatel reaalselt soomlastega koostööd oli ja kas need kaitsekavasid ka kuidagi koordineeriti? Et ma käisin suur huviga lennusadamast Juminde merelahingu näitust vaatamas, aga ma paraku ei jätnud väga täpselt meelde, et kas siit poolt panustasid eestlased või sakslased rohkem. Aga ma oletan, et mingisugused lukustuskavad vist vähemasti olid, eks ole, et see korra mainisid ka, et kas oli ka mingit tõsisemat koordinatsiooni oma vahel. Ja tänud. Ja seal tulebki mängu see Soome sulu strateegia, aga see oli tolle ajal nii salastatud teema. Ja ma ei tahtnud ka väga töös seda sisse tuua, sest ma räägin, et seda võikski, noh, terve töö võiks kirjutada sellest. Aga jah, see esijalgne plaan siis selle järgi oleks see miini väli sinna Naissaare otsa jooksnud Soomest. Aga soomlastega nagu selles suhtes koostööd tehti ikka ja miini ankruid minu meelest osteti soomlaste käest ja noh, nagu naabrid ikka. Aitäh, kas on veel küsimusi? Üks on sinu taga ka, ma hoolan siit. Küsiks siis ka, et kas varasemates arhiividokumentides oli ka mainitud muid Eesti piirkondi või see tuli alles 39. aastal mängu? Tänud küsimuse eest, et täpsustan korra, et muid piirkondi mõtlesite seda Läänesaare. Ja antud dokument, mida mina siis vaatasin ja need kaitsekavad seal tõesti muid piirkondi ei käsitletud. Kui neid, ma olen siis kõik sinna kaartidele välja toonud, kõik, mis seal kirjas oli. Küsiks veel meie allveelaevad, Lembit ja Kalev. Neil oli see mineerimise võimakus, noh, nagu me teame, miine tehti, aga oli neil ka mingid kindlad kohad ette nähtud, kus oleks selle kaitsekava järgi, kus nemad oleksid pidanud aktiivselt sekkuma, kus nad oleks pidanud need miinid siis veeskama? Jaa, nendel oli, no see asukoht oli üsna selline lahtine, aga erinevate stsenaariumite korral oleks see välja näinud nii, et nad oleksid sinna Hiiuma põhjaossa sõitnud siis. Ilmselt sinna, noh, olenevalt vastase tuleku suunast ja siis samamoodi, kui oleks idapoolt tund vastane, siis oleks kaugele juba sinna poole läinud, et samamoodi allveelaevadega nad oleks saanud juba sellist eelpatrulli teha, kus kohas vastased on enne. Ja samamoodi veesata mingisugused märkamatuid siis miiniväljasid. Seal töös olen ka siis oma analüüsiga jõudnud juba, kus see esimene peatükk oli, kus siis käsitlen erinevaid lahinguid ja kuidas miin üldse siis jõudis sinna sõjategevusse. Sealt tuli ka välja, et üheks kõige efektiivsemaks miini veeskamise viisiks oligi allveelaeva pealt, kuna seda see ei teha vastase territooriumil märkamatult. Aitäh! Kas on veel küsimusi? Kui ei, siis ma ikka küsiks ühe küsimuse enda poolt ka, et meil siin, kui oli see hindamiskomisjoni otsus, et siis sinu tööpuhul üks väga tugev külg oli arhiivitöö ja mis tavaline ei ole just mitte Kaitseväe Akadeemias, et minu küsimus oleks, et mis oli sinu jaoks kõige suurem väljakutse arhiivitöö juures? Minu jaoks kõige suurem väljakutse oli tegelikult selle töö alustamine, sest ma ei ole kunagi sellist asja teinud varem ja kuidagi, no nüüd oleks palju lihtsam alustamine, et kuidagi tead, kuhu ma tahan jõuda ja nii, aga siin arhiivi materjalid otsimisel siin nagu sügav kumardus oma peajuhendajale Art Ollile, ilma temata ma ilmselt poleks nende triipudega siin. No väga tore, aitäh sulle, Taavi. Nii. Aitäh kuulemast. Jah.
Ja ongi märkamatult kätte jõudnud meil peapreemia esitlus ja meil on suur au kutsuda meile esinema Lisette Reinvals, kes räägib meile siis Lootsi tänava vraki leiust ja selle uurimisest. Et ole hea, Lisette! Tere! Kas see töötab? Töötab vist, jah. Ma igaks juhuks hoiatan, et ma olen siin pikemat aega köhaga maadelnud, et võib juhtuda, et ma vahepeal pean väikse pausi tegema ja köhatama. Nii, ma toetan selle pulga siia. Mina olen Lisette ja mina kirjutasin oma bakalaureuse töö, mille ma augustis, eelmise aasta augustis kaitsesin. Kirjutasin Lootsi tänava laevavraki ehitusest. Kirjutasin selle siis Tartu ülikoolialt, juhendajaks oli kolleeg Priit Lätti Meremuuseumist ja Tartu ülikooli poolseks juhendajaks Marge Konsa, kes väga palju vormistuslikult ja keeleliselt aitas. Nii, see ei töötanud praegu, Tõnis, nüüd töötas. Kõigepealt, enne kui ma hakkan selle laeva ehitusest rääkima, mis oli selle töö põhiosa, siis ma põguselt tutvustaksin seda konteksti, et mul oli ka töös väike alapeatükk selle laeva just leiu konteksti kohta. See lugu sai alguse märtsikuus, 31. märtsil 2022. aastal juhtus see, et Lootsi tänav 8 kinnistul Tallinnas Vana sadama lähistel, lõi kopp oma kulbi vastu puitlaeva vrakki. Esialgu aru ei saadud, millega täpselt tegu on, aga hiljem siis selgus, et see on üks suurimaid keskaegsed kaubalaeva vrakke Eestis ja ka Euroopas. Ja puiduproovide abil dateeriti ta 14. sajandi teise poole. Et täpsemalt võib siis öelda, et need puud, millest see laev oli ehitatud, langetati kuskil vahemikus 1370-1373. Ehk siis ligi 700 aastat oli ta seal maapõues meid oodanud. Nüüd ma olen kaardile. Selle jaoks ma sain aru pointeri tööta, nii et ma kasutan seda latti, et osutada. Siin on nüüd kollase noolega on siis see leiukoht. See oli parkla, enne kui ehitustööd seal siis ette võeti. Praegu on seal kontorihoone nimega Koge maja. Siin on siis admiraliteedi bassein ja kui me vaatame, siis siit paistab juba vanalinna nurk ja rannavärav. Ehk siis see ala tegelikult oli keskajal, selle ajal kui see Lootsi laev merd kündis, siis Tallinna sadama ala. Ja see piirkond siin oli Härjapea Jõesuue. Kui nad oli Jõesuue, siis merepõhjas olid seal küllaltki sellised salakavalad liivavallid, mis tegelikult on mitu laeva hukatusse viinud selles samas piirkonnas. Parempoolsel pildil on siis näha kaevamiste seis aprillis ja näha on, et vööri osa on välja kaevatud, aga ahtri osa on veel osaliselt liiva sees. Nüüd kui see laev leiti ja teda veidikene uuriti, siis ilmusid meediasse kiiresti kajastused, et leitud on Euroopa suurim koge. Et koge nimetus ei jäänud ainult meediasse, vaid seda hakkasid ka arheoloogid, kes seal päästekaevamistel osalesid aktiivselt kasutama. Ja mina jõudsin siis selle koge peale kuu aega hiljem, aprillis, ja osalesin väljakaevamistel. Siis ma ei olnud veel meremuuseumi töötaja, siis ma olin lihtsalt tavaline päästekaevamiste labidamees nii-öelda. Puhastasin, emaldasin seda liive sealt laevavrakist siis. Ja mulle hakkas see koge mõiste kõrva. Ja ma püüdsin enda jaoks nagu lahti mõttes seda juba siis, et mida see õigupoolest tähendab, et miks me ütleme ühe laeva kohta koge ja teise kohta mitte. Nüüd kuskil 3 kuud ma kaevasin seal laeva peal, nii kaua kuni liiv sai laeva kerest välja,
ja tuli aeg see transportida Meremuuseumisse, et ta siis läheks selle ehitusplatsi pealt ära, et ehitus kauem ei seisaks ja et teda oleks võimalik siis sellises nii-öelda teaduslikus võtmes või noh, mitte teadusasutuses, aga muuseumis siis museaaline edasi uurida, et oleks kindlustatud tema säilimine. Ja juhtus niimoodi, et mina läksin selle laevaga kaasa ja siis nüüd me jäimegi mõlemad juulikuus ankrusse siis Meremuuseumisse. Nagu seal pildidelt on näha, siis see transportiprotsess ei olnud tegelikult üldse kerge. Seal on need metalltorud, mida te seal vasakul üleval nurgas oleval pildil näete, ja nende tõttu ühes tükis seda laeva transportida ei olnud võimalik. Tuli langetada raske otsus, et see saetakse neljaks erinevaks tükiks ja transportitakse siis tükkide kaupa. Ühelt poolt oli see tegevus muistist kahtlemata kahjustav, sest et kogu selle tükeldamise ja transporti käigus paratamatult see algne olukord muutub, laev deformeerub. Aga teisalt tänu sellele tükeldamisele avanes unikaalne võimalus uurida selle laeva ehitust ristlõike abil. Et tavaolukorras sellist võimalust ei ole. Nii. Ja kui ma nüüd sinna Meremuuseumisse jõudsin ja hakkasin selle laevaga edasi töötama, oli parasjagu ka minu õpingutes jõudnud kätte see aeg, kus ma pidin valmis kirjutama bakalaureuse töö ja mulle tundus igati loogiline, et ma ühildan selle lootsi laeva peal töötamise oma lõputööga, sest et nagu nii see allikmaterjal oli mul igapäevaselt silmal, sellega oli hea töötada. Ja mind endiselt jäi piinama see kogeküsimus ikkagi, et miks me räägime sellest kaubalaeva vrakist kui keskaegsest Hansa kogest. Selleks, et siis enda jaoks seda lahti mõtlesada, kuigi mu töö põhiosa pidi keskenduma siis just selle ehituse kirjeldamisele, siis ma tundsin, et see on ikkagi vajalik mingisugune selline teoreetiline baas, et ma põhjendaksin ise endale, ma põhjendaksin selle töö lugejale siis, et miks ma just neid mingeid kindlaid tunnuseid selle laeva puhul kirjeldan, miks me endale tähelepanu pöörame ja et kas siis nende tunnuste põhjal just kui võib öelda, et see laev on koge või siis seda ei tohiks väita. Selguski siis, kui ma sellesse mahukasse teoreetilisse kirjandusse süüvisin, et see on palju keerulisem ülesanne, kui ma arvasin, et seal on ajaloolised ja arheoloogilised allikad omavahel segunenud. Osati on mõistetav, miks see on juhtunud, kuna esimesed arheoloogilise kogeleiud tulid alles 1960. aastatel, 62. aastal avastati nimelt Bremeni koge. Saksamaal. Ja enne seda koge, kui laeva tüüp oli juba tuntud, aga ta oli kirjeldatud ainult siis ürikutes või pildiliste allikate peal, näiteks ma olen siia toonud linna pitserid, mis on 14. sajandist, ja kus siis on kujutatud koge tüüpi laeva. Pärast seda, kui Bremeni koge leiti, noh, see oli ka see periood, kui ehitustegevus muidugi hoogustus, hakkas Bremeni kogega sarnaseid laeva vrakke päris hulgi maapõuest välja tulema. Ja selgus, et jah, tõesti, on tunnuseid, mis on täpselt kattuvad nende tunnustega, mida me näiteks nende samade pitsatite peal seal näeme, aga samas osadel vrakkidel on ka selliseid ehitusdetaile, mida kuskil varem kirjeldatud ei ole. Ja arheoloogidel tekiski küsimus, et mina võtta siis kinni, et kas see on nüüd koge või see siis ei ole koge. Ja kuna see, need kirjalikud ja need pildilised allikad enam ei olnud lihtsalt selle arheoloogilise reaalsuse kirjeldamiseks ammendavad, siis arheoloogid lõidki teadlikult enda jaoks tööriista, arheoloogilise kogemõiste, mille abil siis seda enda arheoloogilist leiumaterjali grupeerida. Ehk siis osaliselt ka nende pildiliste allikate abil töötati välja kindel tunnuste rühm, mille alusel siis leitud laevavrakki on võimalik kas siis kogeks nimetada või mitte. Ja see ongi, no selle
tööriista selle mõiste kasutamisel, siis tulebki teadvustada seda, et see on arheoloogide enda välja mõeldud, see on enda jaoks, see on selleks, et lihtsalt seda mahukat leiumaterjali paremini grupeerida, et luua endal mingisugune võrdlussüsteem. Ja lõppude lõpuks, üleüldse, laevatüüpide, koge on ju laevatüüp, eks ole, et nende määramine, et mis infot see tegelikult arheoloogile annab. 70-ndatel oli väga populaarne just see suunitlus, et laevatüüpide määramine ongi merearheoloogia selliseid põhiteese, see ongi põhieesmärk saada iga vraki puhul teada, et mis tüüpide siis kuulus. Aga tänapäeval just selle koge küsimuse valguses ka on asjatundjad leidnud ikkagi, et arheoloogile see teadmine, et kuidas need keskaegsed inimesed seda laeva nimetasid, mis nime nad kasutasid, see tegelikult ei ole üldse nii informatiivne. Et oluline on pöörata pilk selle laevale endale ja proovida siis läbi selle laeva ehituse mõista, et miks seda laeva kasutati, miks see laev ehitati, miks, kas need ehitustunnused on siis seotud selle piirkonnaga, kus see laev ehitati, kas mingid ehitustunnused on siis pärandatud näiteks laevameistrile põlvest põlve, et see on nagu palju, annab palju rohkem infot tegelikult selle keskaegse laeva ja nende inimeste kohta, kes selle laeva ehitasid. Nii, nüüd me jõuame nende arheoloogilise koge tunnusteni, mida ma enne nimetasin. Üheks on blank kiil, seda ma näitan vast pliiatsiga, kiil ehk siis emapuu, mis asub siin põhjas ja no, see joonis kujutabki nüüd koge ristlõiget. Et blank kiil tähendab seda, et on selline lame kiil. Kuna arvatakse, et koge ehitustraditsioon siis kujunes välja jõgedes, et need olid algselt jõelaevad, et siis lame kiil soodustes seal madalas vees siis liikumist. Nii, järgmine, sirged täävid. Selle jaoks ma toon korraks jälle selle linnapitseri siia tagasi, et näidata siis neid tääve. Siin on meil vöördääv, sirge ja ahter. Et varasematel viikingi traditsioonis ehitatud laevadel on siis need täävid kumerad. Nii, seejärel plangutus. Koge laevatüübi puhul on meil kaks plangutusviisi. Ühes laevas on sileplangutus ja on klinkerplangutus. Põhi on siis sileplangutuses. Siin on näha ka, et need plangud, mida see sileplangutus tähendab, on see, et need plangud on pandud üksteise kõrvale ja siis plangu vahed on tihendatud. Klinkerplangutus, mida me näeme siit järjest varrastes tõusvat, tähendab siis seda, et kaks planku osaliselt kattuvad, et tekib selline väikene ülekate. Piimid, ehk siis põiktalad, mis annavad laevale põikitugevuse, mis on seal skeemil ka välja toodud, nende otsad ulatuvad laeva kerest välja. See on ka midagi, mis tuli just selle koge traditsiooniga koos. Nüüd tagasi löödud raudnaelad. See on midagi, mida kasutati nende klinkerplangutuses pardalaudade omavaheliseks ühendamiseks. Et varasemalt Skandinaavia ehitustraditsioonis kasutati selleks neete. Aga siin on jah näha, et on kasutatud naela, mis on löödud siis väljaspoolt sisse poole ja seejärel tagasi selle sisemise plangu sisse. Nüüd sambla topend ja sintelid. Siin ma jälle pean natukene selgitama, et topend on siis see materjal, mida kasutati plankude omavaheliseks tihendamiseks. Üldiselt arheoloogilise koge puhul on leitud, et on kasutatud selleks sammalt, turbasammalt eelkõige. See G-täht siis tähistab tegelikult seda turbasammalt, mis on siia planku vahesse surutud. Ja selle peal omakorda pandi peenikene selline ovaalse ristlõigega puitliist, mis kinnitati sintelite abil. Mis on sintel? Lootsi tänava laevavraki sintel on mul seal vasakul välja toodud. Ta on selline liblika kujuline klamber. See kuju tegelikult ajas varieerub ja on ka üks asi, mille abil saab dateerida.
et mis ajal laev on ehitatud, aga Lootsi tänava puhul olid need jah sellised täitsa libikakujulised ja nagu siin joonisel on ka näha, siis et need kaks väiksemat haara siis kinnitusid nende kõrvuti olevate plankude sisse. Nii, kui me nüüd hakkame, jõuame selle töö põhiosale lähemale, kus me räägime sellest lootsilaeva ehitusest, siis mis tal oli kindlasti olemas, mis oli teistel arheoloogilistel kogeletele sarnane, oli plankkiil. See foto on nüüd võetud siis, kui laev pidi järjekordse tõstmise läbi elama, et ta saaks turvaliselt vraki hälli. Ja tänu sellele sai sellise altvaates võtte teha, kus on see kiil väga ilusti näha. Kiilu puhul on huvitav see, et ta ei ole säilinud täies pikkuses, ehk meil on ahtri osa, mis on, kus on näha, et see kiil on murdunud. See on tõenäoliselt toimunud huku ajal. Me ei tea, kas see oli huku põhjus, kas see laev sõitis karile, sõitis mõne kivi otsa ja ei sellepärast oma kiilust ilma või on see hiljem tekkinud, aga teada on, et see ei ole tänapäevane murd, see on millalgi selle huku ajal toimunud. Nii, Lootsi laeva sirged täävid. Kindlalt saame väita seda ahtertäävi kohta, mis on peaaegu täies ulatuses säilinud, kus on näha ka need metallaasad, kuhu siis kinnitus roolileht selliste pulkade abil. Roolilehte kahjuks ei leitud kaevamiste käigus. Vöördäev, mis on seal vasakul, täev ise ei ole säilinud, aga kuna kiil on ja need plankude otsad ka, siis selle ehituse põhjal me saame väita, et ka vöördäev oli tõepoolest sirge. Sileplangutuses, põhi, klinkerplangutuses, pardad. Siin on nüüd suurepäraselt näha see ristlõige, mis annab meile võimaluse esiteks just täpselt seda plangutust täpsustada, et me näeme, et siin on nüüd 1, 2, 3 põhjaplanku on sileplangutuses üksteise kõrval ja siis alates neljandast toimub see ülekattumine ja ta läheb üle klinkerplangutuseks, nii et täiesti klassikaline ehitus. Oi, raudnaelad. Siin oli õnn dendro puiduproovi võtmise käigus lõigata läbi plangus täpselt selles kohas, kus oli näha, kuidas tagasi löödud raudnael siis seal kinnitus. Et ka jällegi klassikaline ehitusvõte ja siin isegi on säilinud seda topendit veidi. Nii, samamoodi sintel. Siin on nüüd sellest sinteli kasutusest pilt, seda, kuidas ta siis seal Lootsi laeva peal täpselt kasutust on leidnud. Et nagu ma seletasin, siis siin on see kolmnurkne topend, ovaal ristliikega puitliist ja siin on näha, kuidas need sintelite haarad siis lähevad kõrvuti asetsevate plankude sisse. Et see on siin lihtsalt rooste ja liiva konkretsioon. Aga laeva põhjalikumalt uurides selgus, et Lootsi laeval on ka väga omapäraseid tunnuseid, mida mitte kuskil kogesid puudutavas kirjanduses ei ole varem kirjeldatud. Üheks selleks on see sama topend. Ja me näeme, et siin on see heledam kolmnurk on tõepoolest sammal. Me pole veel analüüse võtnud, selles mõttes me täpselt ei tea, kas see on turba sammal või mis liiki samblaga on tegu, aga mis teeb Lootsi laeva eriliseks, on nüüd see, millele osutab see punane nool ja see on looma karvadest valmistatud topend. Ta on tõenäoliselt on tõrvatud ja niimoodi nagu rulli keeratud ja siis sinna plangu vahesse surutud enne, kui see sammal on sinna pandud. Et miks ta on huvitav, on just see, et tegelikult selles kogetraditsioonile eelnevas viikingi laevahitustraditsioonis oli loomakarvadest, just tõrvatud loomakarvadest topend täiesti tavaline nähtus. Aga hilisemas kogetraditsioonis kasutati sammalt, nii et nüüd siin võibki oletada, et kas on äkki tegu Skandinaavia mõjutustega, kas laeva ehitaja oli äkki
Skandinaaviast pärit, ei tea. Nii, katteplangud. Kõigepealt ma seletan skeemi peal, mis need katteplangud on. Need on sellised õhukesed, peenikesed plangud, mis on pandud nende sileplangutuses põhjaplankude liite kohtadesse. Ühe teooria kohaselt nad aitavad just kui teha veekindlamaks seda laeva põhja, aga üks Saksa kogeuurija, kes on põhiliselt tegelenud Bremeni kogega, avastas, et selline asi, selline võtte oli kasutusel ka ühel 15. sajandi kogel. Ja tema seostab seda tihtimisraua kasutusele võtmisega. Ehk tihtimisraud oli tööriist, mida laeva ehitaja kasutas selleks, et seda topendit sinna plangu vahesse suruda, et oleks võimalikult tihedalt seal sees. Esialgu olid need tihtimisrauad puidust, mida siis haamerdati, ja kõigepealt läks topendit sinna plangu vahesse, siis tihtimisraud ja siis haamriga toksiti sinna vastu. Aga 14. sajandil võeti kasutusele metallist tihtimisraud, mille puhul oli oht, et kui sa liiga kõvasti haamerdad, siis sa lihtsalt surud sealt plangu vahest selle topendi läbi. Ja seetõttu arvatakse, et võeti siis need katteplangud kasutusele, et seda ei juhtuks. Ja Lootsi tänava laev tõestab meile, et tegelikult need katteplankeusid kasutati juba 14. sajandil. Et varasemalt oli esimene näide 15. sajandist. Ja siin on näha ka Lootsi tänava vrakil siis need katteplangud täpselt siin liitekohtade peal. Ja neile on kusjuures ka pandud veel alla samblakiht õhukene, et tihendada. Nii, lisas katteplankudele piimipoolundid. Ma tõin siia nüüd tagasi korra ühe skeemi, kus on näha need linna pitserid, millest tegelikult arheoloogiliste järelduste tegemise puhul me peaksime hoiduma, aga ma toon nad lihtsalt siin näitlikustamiseks välja, et seletada, mis need piimivoolundid on. Nagu ma mainisin, siis kogetüüpi laevadel piimid, ehk need põikitalad, nende otsad ulatuvad laevakerest välja. Selleks, et takistada nende laeva piimide otste takerdumist mingite kaiehitisse taha, et vältida seda, et laevas köied näiteks sildumisel jäävad selle piimi otsa taha kinni. Selleks disainiti nende piimi otste külge sellised, ma ei tea, kui hästi sinna taha näha on, aga sellised koonusekujulised voolundid, nii nimetatakse eesti keeles siis niimoodi, võib olla, et nad olid ka algelised nagu vendrid, et ka kui juhtus midagi sellist, et laev põrkas vastu kaid, et siis see pehmendas seda lööki. Nad on tehtud tavaliselt pehmemast puidust kui see laevakere, ehk siis seal võib ka olla mingi seos just selle impulsi imamise siis võimekusega. Nii, ja siin on nad näha Lootsi laeval. Miks nad on Lootsi laeva puhul erilised? Sellepärast, et nad on piimi otste mõlemal pinnal, nad on nii vööripoolsel kui ahtripoolsel pinnal. Me oleme esiteks nendes pildilistes allikates, on nad alati ainult ühes otsas, piimi ühel pinnal, ja need arheoloogilised leiud, mis me oleme saanud, kolme koge puhul on leitud neid voolundeid, aga nad on samuti paiknenud ainult sellel piimi ühel pinnal. Nii et Lootsi laev on esimene sellise tehnika näide, ja mis ongi huvitav veel on see ka, et nad ei ole lihtsalt üksikud koonused, vaid nad moodustavad, nad on seotud, nad moodustavad sellise voolujoonelise rea sinna laeva küljele. Nii, ja mida ma siis kõigest sellest järeldasin, mida ma sain teada? Esiteks, võib julgelt öelda, et see Lootsi laev, mis seal 14. sajandi teises pooles siis ehitati, on üks suurimaid nii Eestis kui Euroopas. Ainult üks kogetüüpi laev edestab Lootsi vrakki, aga seda ka ainult vrakki säilinud osa pikkuse suhtes. Et kui me võtame arvesse näiteks kiilupikkust, siis Lootsi laev oma terviklikul kujul oli tõenäoliselt palju suurem kui see koge, mis praegu on säilivuse poolest Euroopa suurim. Kõiki neid tunnusid arvesse võttes me julgelt võime öelda, et tegemist on koge traditsiooniga, mis oli tol hetkel
Euroopas levinud, populaarne. Ja need ainuomased tunnused, mis lootsivrakil on, me ei peaks neid käsitlema probleemina, vaid nad on just võimalus, et illustreerida seda mitmekesisust, mis tegelikult selles arheoloogilises, selles nii-öelda päris reaalses maailmas valitseb. Et kui me lähtuksime ainult endast senisest kirjalikest allikatest, siis me peaks just kui need kõik kuskile kõrvale jätma ja otsima mingeid puhtaid kivisse raiutud tunnuseid. Aga tegelikult just need erisused ongi need, mis seda traditsiooni rikastavad. Ja nende erisuste põhjuste otsimine jääb järgmise töö jaoks, aga seega kindlasti aitab meil paremini mõista selle laeva kasutajaid ja selle laeva ehitajaid. Nii, ma tänan teid, et te kuulasite. Ma tänan samuti oma juhendajaid, Priit Lätit ja Marge Konsat, ja nüüd ma vastan küsimustele. Aitäh, Lisette. On meil küsimusi? Kui korra niimoodi pilk üles suunata, et siin meie peakohal on kaks paat, et mis põhilised erinevused võiksid olla? Jaa, ma töös ka tegelikult korra ühe lõigukese pühendasin enda võrdlusele, sest ega suurt võrdluselt nagu välja ei saanudki võluda, sest et lihtsalt suurus on niivõrd erinev. Kadrioru koge on pisikene võrreldes Lootsi kogega ja kõik need detailid, kui me räägime piimidest, kniidest, noh, nad on nagu miniatuursed selle Lootsi laeva võrdluses ja teisalt ajastu on tegelikult jah, sama, aga säilivuse poolest ka on ikkagi, noh, ütleme, Lootsi laeva puhul on tegelikult vasakparras tekkitasandeni ikkagi säilinud, et Kadrioru koge puhul seda ei ole. Sarnasus, ja nüüd võis jääda mulle, et sarnasus ei ole üldse, on küll, selles mõttes, et mõlemad on koge traditsioonis ehitatud, et kõik need blankiil, kerest välja lõutuvad piimid, see, kuidas topendit on kasutatud, muidugi Kadrioru koge on ainult see sambla topend, see klassikaline, kõik need sintelid, raudnaelad, et kõik, noh, kõik see on sarnane. Ja. On meil veel küsimusi? Urmas? Mis see mälu värskendamiseks, mis see kõige suurem on siis? Mis nüüd, Kampani koge. Kampani. Kas Kampani koge on ta kokku pandud? Ta vist on jupi kaup üles tulnud minu teada. Ta, ja. Ma ei teagi, kuidas ta praegu eksponeeritud on. Nüüd selle Lootsi tänavala koge puhul, et siin vahepeal ma tean, et siin oli ka niimoodi, et on koge, ei ole koge, et me selle teema me siis võime nüüd nagu maha võtta, et ta ikkagi on koge. Jah, mul tuli see küsimus täna juba parem ka ette. Ja, ja ma vastaksin sellele niimoodi, et noh, tegelikult, kui me mõtleme, siis noh, inimene, kes selle merearheoloogiaga niimoodi süvitsi kursis, ei ole tegelikult ei ole ju vahet, kuidas seda laevavrakki nimetatakse, aga et kui me räägime just nagu teaduskirjandusest, siis võiks eelistada nimetusena, just nagu selle üldnimetusena nime Lootsi laevavrakk või keskaegse kaubalaevavrakk ja siis juba seal ütleme selle publikatsiooni sees siis diskuteerida, et kas nimetada teda kogeks või nimetada kuidagi teisiti. Jah. Sest jah, ega me ju ei tea täpselt, kuidas nad ise neid laevu nimetasid, need, kes neid laevu ehitasid. Ja eks see sõltus ka sellest, et ma lihtsalt illaegu sattusin lugema, et see läheb natuke teise maailmas sinna konkistadooride aega. Ja nimelt hispaanlased olid ju väga kõvad meresõitjad, portugaalased samamoodi, ja nad arendasid oma siis asundusi ja kindlusi kõik edasi, ka mitte ainuüksi siis selle
siis noh, praeguses mõistes siis Ameerika ja Lõuna-Ameerika siis sellel idarannikul, vaid ka teisel pool. Aga see tähendas seda, et Panama kanalit ei olnud. Ümber Kap Horni seilamine noh, oli teada, aga see oli ikkagi väga, väga keeruline, väga raske. Ja siis nad hakkasid seal koha peal laevu ehitama. Need laevu ehitati koha peal, on nad siis karakid, kaleoonid, karavellid, aga põhimõtteliselt ehitati seal käepärastest materjalidest, ehitasid sealsed meistrid ja noh, põhimõtteliselt ega nad võib-olla väga suurt ei erinudki nendest, millega nad olid harjunud siin Euroopas, aga siiski nad olid natuke teissugused, nii et aga nimetus oli ikka sama, nii et see ongi see, et olenemalt paikkonnast, olenemalt meistritest, ikkagi see laev kippus välja tulema natuke omamoodi. Ja võib-olla selle koge puhul, Lootsi rakki puhul on ka, et ta ikkagi on tulnud ka natuke omamoodi välja. Nii et see ongi see, et aga see on iga sellise laevavrakki puhul või laevaleiu puhul ongi väga imetabane, et ja hiljem jõuda mingite järeldusteni, mis kindlasti tuleb, kus veel tulevad. Igal juhul, aitäh! Kas on meil äkki veel meie publikumis küsimusi tekkinud? Kui ei, siis ma võtan selle hea võimaluse, küsin ise veel viimase küsimuse. Et tõesti, et mis oli ju sinu töö puhul selline hästi välja paistav, et see koosnes ju väga mitmetest eri osadest, et alates siin väga rikkaliku kirjanduse läbitöötamisest, rikkalikust fotomaterjalidest, mis sa ise ei kogunud, plus need füüsilised välitööd seal, et milline osa sinu enda nii-öelda sellest tööprotsessis kõige rohkem sul endale meeldis? Kui üldse on võimalik tegust? Ma arvan, et ikkagi need välitööd seal rakkil endal, kuna ma ikkagi on arheoloog, siis mulle meeldib käeline tegevus. Ja need olid nagu kõige huvitavamad just need aha-hetked, mis tekkisid, kui sa nagu midagi uut panid tähele, mida sa enne ei olnud pannud tähele. Ja siis oli põnev ka võrdlust otsimine nende teiste sama tüüpi laevadega. See oli ka väga vahva. Väga tore, aga jõudu sulle igastas ja aitäh. Ja ma anname kohe lõpusõnadeks sõna uuesti Urmas Tresenile. Nii, kõigepealt aplaus. Kui me siin kogede juures oleme, siis ikkagi ei saa jätta mainimata, et me oleme ikkagi väga unikaalses seisus, et Meremuuseumil on sellised kaks laevavrakki, millele me võime siis ikkagi need öelda, et nad on koged, kuigi väikeste iseärasuste ja eripärasustega. Et noh, sellise varandusega muuseumi teis ei ole. Okei, neil on igasugused muud varandused ja muud laevad ja kõik edasi ja samamoodi ei saa me ka üle kui ümber selles Bremerhaveni kogest, mis Veeseri jõe suudmeste süvendustööde käigus välja tuli. Aga ütleks sinna juurde veel, et Veeseri sealt see Bremerhaveni koge tuli ju välja suhteliselt tühjalt. Seal leiti ainult mõni üksik tööriist. Põhimõtteliselt oli tegemist tühja laevaga, mis ei olnud ka veel päriselt valmis. Nii et meie mõlema laevavraki puhul oleme me eriliselt ikkagi õnnistatud seisus, sest neid esemeid, mis sealt vrakki seest ja vrakki ümbert mõlema laeva puhul on välja tulnud, et see on igati unikaalne ja väga tähelepanu vääriv. Samas teispidi kõik nüüdste laevavrakkidega toimetamine, nad on igaüks unikaalne ja see tähendab ka seda, et nende säilivusaste on unikaalne. Ja nad on erinevate konserveerimismeetoditega siis konserveeritud, aga paraku aeg teeb oma töö ja hetkel ollakse nende kõige varasemate leidudega, nii Bremeni kogega kui ka siis, no paneme juurde ka näiteks Vaasalaeva, ollakse teatud probleemide ees. Me ei tea, mis meie nende kahe laevaga hakkab tulema. Nad on siis erinevates keskkondades tulnud, teised olid veest, me oleme liivasest need leidnud. Aga praegu alles konservaatorid, kellele paistab tööd ja leiba, jaguvad veel mitmeteks aastakümneteks.
murravad pead, kuidas toime tulla Vaasaga, kus on mitmed probleemid ja kuidas tulla toime ka selle sama preemeni kogega. Aga ma arvan, et seda juttu ei ole praegu mõtet võib-olla pikemalt ajada. Ma arvan, et nüüd me jõuame sellise punkti juurde. Ma arvan, et kas on see aeg, kui ma annaks sõna Arto Ollile, kes räägiks siis komissioni esimehena natukene ka veel omapoolse hinnangu selle aasta konkursile, üldisemalt nendele töödele ja nii ongi. Ega ma siin, et sellisel juhul, Arto, ole kena, tule siia. Tere ka minu poolt. Käesoleva aasta preemia andsime siis välja kahele tööle, kuid rõõm on seda vaadata, et meil kandideeris 4 tööd ja kõik 4 tööd olid tegelikult tasemel ja läbisid kõik kriteeriumid, mis meil on tööde hindamiseks. On ka rõõm näha seda, et merendusajalugu pakub jätkuvalt meile erinevatest valdkondadest uurimisteemasid, nagu näiteks keskaegsest laevavraki uurimine kuni 20. sajandi meresõjanduse relvasüsteemide kasutamisele riiklike strateegiates. Ja võib ilme igasuguse liialduset öelda, et mõlemad need tööd pakuvad ka eraldi valdkond edasi minna palju sügavamani ja loovad seal ka veel hoopis teissuguseid valdkondi, mida edasi uurida. Merendusajalugu üleüldiselt on seotud väga tihedalt kultuurilooga, ta on väga seotud meie enda identiteediga, mis sest, et tänapäeval on teda võib-olla vähem, kui teda oli 20. sajandil ja ennem seda. On see siiski üks selline valdkond, mis paratamatult defineerib inimtegevust. Ja vaatamata sellele, et näiteks kui Eesti Vabariigis praegusel hetkel merendus ei ole kõige paremas seisus, siis tegelikult maailma kontekstis ei saa me ilma merelise transportita, ilma mereteedeta ja terve maailm ja globaalne kaubavahetus käib ainult seda teed pidi. Ja me võime isegi tuua käesoleval korral näiteid erinevate valdkondade lõputöödest, mis on ka tegelikult omavahel kaudselt seotud. Koge kasutati samuti meresõjanduses, mitte küll kõige edukamalt, aga ta oli siiski üks etapp laeva arengus, mis on läbi sajandite vältel kogemuste baasil annud meile tänapäevased teadmised ja kuidas see laeva ehitada. Tolleaegne sõjandus ja näiteks meresõjandus oli samuti selliste laevade kaitseks, et kaitsta kõiki kaubateesid. Ja kogu see asi on, ehk siis merendus, on omavahel väga tihedalt seotud. Ma olen väga hea meel olnud komisjoni esimees ja ma arvan, et tööd läksid õigesse kohta. Ja loodetavasti järgmisel aastal, järgmatel aastatel innustab seda teisi inimesi rohkem merendusajale kuurima. Aitäh teile, palju õnne võitjatele. Tänan kõigile, kes hindamiskomissionis olid ja jõudu jaksa meile kõigile ja jõudu jaksa teile. Aitäh. Nii, nüüd käib asja juurde, organiseerimine. Nii. Kes nüüd meid välja kuulutab? No nii. Aitäh, Arto, kes selle komissioni töö vedamise eest ja samamoodi tänan ka mina teisi komissioni liikmeid. Et rõõm ja au on, et tõesti esimene töö peale pikki natukene arutelusid, teatavat ja konsensuse leidmist, mis ei tule alati väga kergelt, aga sest kõik on ju elavad inimesed, igal ühel on omad põhjendused, aga
tänavuse aasta diplom siis läheb eelkõige siis esimene preemia. No läheb Lisette Reinvarsile. Tartu Ülikooli bakalaureuse töö, Lootsi tänava laevavraki ehitus sellest. Nii, ole siin. Peaksime selliseid üritusi tegema tihedamalt, et siis jookseks ka sujuvamalt. Nii et, aga mis ikka? Nii. Professor Engin, palun. Nii, minul on au üle anda kõigepealt aukiri ja siia juurde kuulub väikene kingitus. Taavi Aeg, Kaitseväe Akadeemia lõputöö eest. Ja sellest üle juttu, meremiinid Eesti kaitsekavades aastatel 1920-1940. Nii et, palun. Ja nüüd on see pildistamise moment ka veel. Nii. Ega siin ongi nüüd niisugune lugu, et tuleb tunnistada, et ametlik osa on läbi saamas või kohe-kohe saab. Aga et kuna täna on ikkagi pidulikum üritus ja eriti pidulik kindla peale tuleb siis, kui saab 5 aastat täis ja Meremuuseum saab 90 aastat vanaks. Milline pidulaud on siis kaetud, ma ei tea, vastavalt ajavõimalustele ja kõigele, kuidas muuseumil on läinud. Aga praeguseks on mul au ja rõõm paluda teid kõiki siis sinna tahapoole, kus laudade peal on ikkagi ühteist kaetud. Võib-olla tuleb veel enne teha väike ühispilt siis, aga põhimõtteliselt ongi sellega, tõmmame selle jutti alla ja olete kõik palutud kohvi ja võileiba sööma.